Vamos a verte. La verdad, mis suscriptores, todos los suscriptores que están, los 23 seguidores que tengo, le quiero decir esta cosa. Si se acuerdan cuando yo dije que estaba dando el número de los Loud Brothers, y todo el mundo, si yo les dije que se suscribiera a mi canal y todo, y que le dieran like, y a algunos les dije que hicieran un video diciendo que soy el mejor. No lo admito, me llega hasta el corazón. La verdad, soy un niño que tengo 11 años, pero no importa. La verdad, ese niño que me dijo una mala palabra, que me dio putito, vete a la mierda por ir para allá. ¿Ah? ¿Para qué vas a este canal? ¿Nada más ofender? Vete a la mierda, disculpe por la palabra, pero vete a la mierda. No te ofendiendo aquí, no me está ofendiendo a mí. Vete a la mierda y vete para otro canal que lo estén dando. ¿Ah? Pero la verdad, para ti, él es una mierda. Pero para el otro, disculpa mamá porque no me vas a decir más palabras. Pero es verdad, este putito me está diciendo putito, y eres una mierda. Y tú, estos son los suscriptores. Tú vas a estar para otro lado. Y porque yo sé que no estás suscrito, yo no sé, no me va a importar. Pero, discúlpeme porque le estaba diciendo. Si se quieren suscribir a mi canal, no me importa. Bueno, me importa porque quiero coger subscribers, pero no, discúlpeme por favor porque le dije muchas mentiras. La verdad, me da mucha tristeza. Pero, discúlpeme, me da mucha tristeza, sí. Bueno, si le quieren dar este video, tampoco como dije en la paloma, no es para que le den like y como algunos hacen, pero si tienen la campanita, si quieres que te llegue más, y tienes que activar la campanita para que te llegue más videos. Pero la verdad me llega hasta aquí. Yo espero que les haya gustado este video. Fue un video normal, no fue como siempre, pero yo espero que les haya gustado este video. Denle like y suscríbanse a mi canal. Oh, ¿por qué les digo denle like? Bueno, si le quieren dar like, dale. Si le quieren dar boo, dale y vete de mi canal. Porque así lo que me den boo, no me importa, es la opinión de cada uno. Yo no tengo que decir la opinión. Yo respeto las opiniones de otros, ¿ok? Yo las respeto. No me importa si le das boo, no me importa, normal, como siempre. Pero el otro, no sé por qué tiene tantas vistas, y nada más fue que yo dije que estaba dando like, que está dando el número Loud Brothers, pero tiene 203 vistas. Pero bueno, no importa. Si le ha gustado este video, denle like o denle boost si le gustó, y denle like. Denle like si le gustó, suscríbanse a mi canal que se lo apropio, que se lo agradezco. Suscríbanse a mi canal, denle like y nos vemos en el próximo video. Adiós amigos.